Shoop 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 Gośka, 29 lat, wizażystka, zaręczona. No jak to w czym? W organizacji wesela. Bez wątpienia jednym z najmocniejszych trendów od kilku sezonów w stylizacjach ślubnych jest romantyczny styl boho, charakteryzujący się luźno opiętymi włosami, wiankami oraz lekkimi, zwiewnymi sukienkami. Makijaż w stylu boho to przede wszystkim naturalny look w odcieniach nude, ale także delikatne wstawki kolorystyczne. Pamiętajmy, nie może on być zbyt mocny i graficzny. Wśród tegorocznych trendów na pierwsze miejsce wybija się świeża, rozświetlona cera, różane policzki, soczyste, błyszczące usta oraz błyszczące akcenty na powiekach. Ale po kolei, co jest istotne w makijażu boho? Na co zwrócić uwagę? Lecimy z tym krok po kroku. Zdrowa, zadbana i dobrze nawilżona cera to podstawa. Makijaż na takiej skórze nie tylko lepiej wygląda, ale świetnie się trzyma. Zapomnijcie o jednej uniwersalnej bazie. Każda partia na naszej twarzy potrzebuje innej pielęgnacji. Jeśli mamy problemy z cerą, już kilka miesięcy przed ślubem powinnyśmy udać się do dermatologa lub kosmetologa, aby wdrożyć odpowiednio dobraną do potrzeb naszej skóry pielęgnację. Koloryt cery musi być wyrównany, a ewentualne mankamenty zatuszowane. Pamiętajcie, trendy makijażowe nie dotyczą podkładów. Mimo że ostatnimi czasy króluje rozświetlający fluid, panna młoda posiadająca cerę tłustą popełniłaby największy błąd, wybierając go w dniu ślubu. W makijażu panny młodej najważniejsza jest trwałość, dlatego zapomnijcie o lekkich podkładach na bazie wody. Na koniec oczywiście wszystko utrwalamy pudrem matującym. Bronzer, róż i rozświetlacz to idealne trio. Delikatne wymodelowanie twarzy pudrem brązującym oraz zaakcentowanie policzków różem to podstawa makijażu boho. Nie wiem jak Wy, ale ja idealnie odnajduję się w panujących obecnie trendach, w których króluje glow i absolutne rozświetlenie. Nie żałujemy rozświetlacza. Nakładamy go na szczyty kości policzkowych i punktowo. Na czubeczek nosa, łuk kupidyna oraz wewnętrzne kąciki oczu. Styl boho to świeży makijaż, czyli tak zwane fresh face. Jest lekko, powabnie i romantycznie. Piękne panie! Brwi są dla naszych oczu jak rama dla obrazu. Nadają charakter naszej twarzy, więc nie należy o tym zapominać. Odchodzi się już od perfekcyjnie wyrysowanych brwi. Teraz mają być naturalne i co najważniejsze, muszą współgrać z kolorem naszych włosów. Czas na oko. Naturalność boho przejawia się także w wyborze palety cieni. Dominują kolory ziemi, czyli beże i brązy, ale także wstawki kolorystyczne w postaci róży, brzoskwini oraz moreli. Nie zaszkodzi też odrobina błyszczących pigmentów, które pięknie odbijają światło i nadają oku trójwymiarowości. Fajnie jak będzie coś iskrzyło! Makijaż oka wykańczamy czarną lub brązową rozdymioną kreską. A teraz, drogie panie, moje drugie uzależnienie – rzęsy! Te w paskach idźcie precz! W makijażu, szczególnie tym boho, stawiamy na kępki. Spojrzenie ma być wyraziste i powabne. Kępki dodadzą naturalnego wdzięku i seksapilu. I co najważniejsze, nie musicie się martwić, że przy chwilach wzruszeń odpadnie Wam cały pasek. Makijaż ust powinien być dopasowany do makijażu oczu i dobrze ze sobą współgrać. Warto trzymać się zasady: jasne usta, mocne oczy, jasne usta. Idealnym rozwiązaniem dla panien młodych jest matowa pomadka. Ona zapewni nam trwałość. Na koniec nie zapomnijmy dodać odrobiny blasku w postaci błyszczyku.
każda panna młoda zadaje mi pytanie. Czy make-up wytrzyma do rana? Uwaga, rozwiewam wszelkie wątpliwości. Oczywiście, że tak. Pod warunkiem, że na koniec makijażu spryskamy buzię fikserem w sprayu, który utrwali całość. Jak widzicie, makijaż w stylu boho powinien być delikatny i subtelny. Jednak najważniejsze jest, aby pasował do urody, osobowości i charakteru panny młodej, niezależnie od obowiązujących trendów. Więc nie bójcie się łamać zasad. Ślub rządzi się swoimi prawami. Odrobina szaleństwa, oczywiście w odpowiedniej ilości, nie zaszkodzi. Dzięki, że byliście ze mną. O czym zrobić kolejny odcinek? Zostawiajcie komentarze, wysyłajcie maile. To byłam ja, Gośka. Do zobaczenia.